Legit chasung pa yi liu dong ba. Gidin yem chis tung ta lo shi pichit nang nis mi din yapa nang pani tong wi legit ti tagin yin. Malan ti tin tis gidin yen chi ko wi jesu ko Israeli chi gala pa lo nis kishu chimbos ta chiso ya lang shos Yahuwa kunchu kis mi din yapa nam chiso la to tsitig re shi ka nong wa re. Gidin yin chi rong ki mami somja tis ka song la gupa tams mami riri la sa madu riri tams zama tongba ri tepa tams zama ni notus mi ba ri yepes lo shi ri chupa re. Kongki mami namlas nga cho gai nindam to lekap chiso nga la te tams nge kar chepa nangshin chiso wi chesho. Nga cho yi garna ta korbi kap sos nge mami namchi nga ta nyam to madu bo patam chiso chang susu roni chi neni madu bo gos Yahuwa che to geden yi che to kembe shi jaw go. Geden yen ta mami na gala lepa tans madu bo ni susu roni chi lato yepe zamati chapa re. Kocho lapa yemba chi madu bo patams lapa yemba ye loshi chinis Yahuwa tang geden che to rajishi che ye seni keshu chimbu jaba re. Geden yen tans mami nams gachi tako la susu roni ki ne su long ye patams drawo nam sheno chimbu chinis ngumbe jeni trendo wa re. Mami somja ye madu bo patams Yahuwa kunchu kis drawo nam las nunchu jo to chupa res teni kuso radri ye pinsi chiki chila matu chepa re. Teni Yahuwa kunchu kis midin yapa chis mami nams mami somja chipu lau to chupis matu ti re.